Tuni Lungdamna Lai Siangtho Matthew khan lian 17, a tang 22 pan 27na ciang i sim hi. Tuni i zak Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah biakinn siah a piakna thu hite in ah i za hi. Topa Jesu hun laitakin ah Israel mite in ah Rom gam uk kumpite khutnuai ah om ahih mah bangin Rom kumpite tungah siah a piak uh kul hi. Tua siah a piakna uh ah amaute in ah mun le gam ading siah piakna, mihing mahmah ading siah piakna, nih le lamte adingin ah siah piakna, inn le lo adingin ah siah piakna cih bang danin ah Rom kumpite tungah siah na pia uh hi. Ahi zongin ah a Rom mite ahih leh amaute in ah siah piak kul lo uh hi. Tua manin ah tuni in ah biakinn adingin ah biakinn siah hong kidon tak ciangin Topa Jesu in ah Peter kiangah bang gen hiam cih leh, leitung kumpite in kua tungah siah dong uh ahi hiam? Amau tate tungah siah dong uh ahi hiam? Ahih kei leh midangte tung panin ah dong uh ahi hiam? Ci-in ah Peter kiangah dong hi. Peter in ah midangte tung panin ah siah a dong uh hi, ci-in ah na dawng kik hi. Tuni in ah Lai Siangtho sungah i zak mah bangin Topa Jesu kiangah siah hong dong uh ahi hi. Biakinn adingin ah siah hong dong uh ahi hi. Bang hangin ah hih siah dongte in ah a tate tung panin ah siah dong thei hiam? A taktakin ci leng biakinnpi pen Pasian a ahi hi. Pasian Tapa Jesu Khristu tungah siah a don uh tak ciangin tuni in ah Topa in ah hih bangin ah hong dong ahi hi. A taktakin ci leng Topa Jesu in ah siah a piak ding vaipuak nei lo hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah amaute lungkim nadingin tuipi ah va pai inla, nga va siah in, na man masak pen a kam phen lecin dangka tang pek khat na mu ding hi. Tua sum la inla, nang le kei adingin va pia in, ci-in ah Peter kiangah sawl hi. Tuni in ah Topa in ah biakinn siah a piakna in ah vaipuak neih hang hi lo hi. Itna hang ahi hi, ci eite in ah i mu hi. Tuni in ah eite zong siah i piak tak ciangin, kumpi tungah siah i piak tak ciangin, tua kumpite a nasepna uh nuamtaka a sep theih nading ahi zongin, mipite adingin a nuamtakin a sep theih nading ahi zongin ah siah a kipia ahi hi. Tua mah bangin pawlpi sungah, pawlpi adingin ah eite in ah neih le lam ahi zongin, sum le pai ahi zongin, cikpiak ahi zongin, sehsuah ahi zongin, piakkhiatna ahi zongin eite in ah i nei hi. Tuni in ah tate tungah siah kidong lo hi. Midangte tung bekah kidong hi. Ahi zong tuni in ah Topa in ah biakinn adingin ah siah a na pia hi. Amah i vaipuak hang hi lo in ah, itna tawh, vaipuak a neih man hi lo in ah, itna tawh a na pia ahi hi. Tuni in ah eite zong biakinn ading, pawlpi ading i piakkhiatnate vaipuak hang hi lo in, itna tawh eite in ah i piakkhiat theih ding tuni Topa i biakinn siah a piakna in ah eite hong phawksak hi. A nihna ah, Topa in bang hangin ah tua biakinn siah pia hiam a cih leh, midangte muhna ah muhkhialhna om loh nadingin ah biakinn siah a na pia ahi hi. A vaipuak nei man a, a pia hi lo hi, ci eite in ah i mu hi. Tua manin ah ei Khristiante adingin ah, ei thuzuite adingin ah, na khat peuhpeuh i sep tak ciangin ah, i khelh hang hi lo, vaipuak i neih hang zong hi lo, a kisap hang zong hi lo in ah, ahi zongin midangte mawhna sungah a tun loh nadingin ah eite in ah i sep, i bawl ding pawlkhat zong om hi, cih tuni in ah Topa i biakinn siah piakna in ah eite musak hi. Topa Jesu in ah siah a pia lo hi leh, mi pawlkhatte muhna ah, hih pa in ah Pasian zahtak lo, Pasian biakinnpi adingin ah piakhia nuam lo, siah pia nuam lo ci-in mukha thei ding hi. Tua ahih manin ah Topa in ah tuni in ah amah in ah midangte muhna ah khelhna a pian loh nadingin ah amah in ah siah a na pia ahi hi. Tua ahih manin ah nisim nuntaknate sungah mite adingin ah a etteh huai gamtatna, kampauna, nuntakna i neih ding, midangte adingin ah khelhna a piangsaknate i pelh theih nadingin ah tuni in ah Topa i biakinn adingin siah piakna in ah eite hong hilh hi. A thumna ah Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, Peter kiangah, tuipi ah va pai inla nga va sia in. Siah a piak nading un ah tuipi ah pai in ah ngasa va siahsak hi. Tuni in ah Topa in ah eite i leibatte i loh theih nading, i siahte i piak theih nading, cikpiakte i piak zawh nading, thupha i bawl zawh nadingin ah eite na a semte, nasep a hanciamte, a thadah lote i hih ding hong deih hi, ci eite in ah i mu hi. Topa in ah a vangliatna tawh ngasa kam sungah sum a musak ziau hi lo in ah, tuipi ah vai a ngasa va siahsak hi. Na sep ding, hanciam ding a deih Topa ahi hi. Tuni in ah vangliatna pian ding, na lamdang a pian ding deihin, ngakin, thu ngenin, thumin, tauin i om ding bek a deih Topa hi lo a, tuipi ah va pai ngiat a, ngasa va siah ngiat a, a va thalawh ngiat, a hanciam ngiat, a thadah lote i hih ding Topa in ah hong deih hi, cih thu tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tua ahih manin tuni in ah, tuni Lungdamna Lai Siangtho tungtawnin nisim nuntaknate sungah eite in ah vaipuak neih hang hi loin itna tawh na a semte le i nuntaknate sungah midangte muhna ah khelhna a piangsaknate a pel zote le nuntakna ah eite in ah hanciam takin, thadah lo takin, thasit lo takin, sepna tawh thupha a bawl, cikpiak a neite i hih theih nading tuni Lungdamna Lai Siangtho in ah eite lam hong lak hi, cih phawkin ah i nisim nuntaknate sungah hanciam ciat ni.